I was supposed to fight 캡틴코리아 earlier this year in Bali, but the show got cancelled. So also Korean Zombies, Prodigy as well. I'm open to fighting. So Black Combat, Korean Zombie show. Look out for me. I'll come at lightweight for anyone. 원래 올 4월에 정한국 선수랑 시합을 했었어야 되는데 그게 안 돼서 정한국 선수가 올해 바쁘지만 않으시다면은 앤드류 선수가 준비를 하겠고요. 또 그 코리안 좀비 MMA 천재 1호라는 선수분이 있는데 그분도 앤드류 선수가 자기 생각에는 이길 수 있다라고 생각을 합니다. 그 한국에 있는 모든 라이트급 조심하셔야 될 겁니다. 앤드류 선수가 이제 한국에 왔으니까. Two more questions. Okay, before we finish, I just want to say thank you to my coach, George Hickman, Frank Hickman, Brad Riddell, everyone at Bangtao, obviously my manager, Jack, everyone back in London. Thank you all. I promise next time I'll perform at my best. 모든 코치진 조지 크맨, 프레드 히크맨, 그 브래드 리데 그리고 저한테 감사한다고